Hey, ¿qué onda? ¿Qué estás haciendo? ¿Qué onda, Piojo? Aquí échale un pan matanillo, con una soda. Órale, ¿y no invitas, pues? ¿Quieres uno? ¿Y un bebé? No, deja que échale, pues sí. ¿Sabes? Órale. Y aquí está una sodita también, ¿o quieres cerveza? ¿También le tengo cerveza? No, una coca. Vaya pues. No al alcohol. Saludcita. Provechito.